Asu ne'ebé tata populasaun na'in-neen iha Tabae Robo pozitivu vírus raiva. Vítima na'in-neen, Ministériu Saúde foti ona amostra hodi halo teste. Iha sábadu ne'e iha informasaun espalla iha média sosiál katak asu ida ho kondisaun agresivu tata populasaun na'in-neen iha postu administrativu Atabae, suku Rai Robo. Diretora Diresaun Nasionál Veterinária hateten, ekipa veterinária relata ona mai nia parte katak asu ne'ebé tata sidadaun na'in-neen ne'e pozitivu vírus raiva. I asu ne'e ami-nia tékniku pekuária no veterináriu sira bá halo ona foti amostra no teste, nia rezultadu ohin hato'o mai katak pozitivu raiva. Asu deskoñesidu ne'ebé mak asu seidauk hetan vasina. Maibé asu sira ne'ebá, sira seluk ne'e hetan ona vasina. Wainhira ita-nia asaun ne'ebé ita foti mak wainhira ita asu teste pozitivu, ekipa ne'e sei tun bá halo investigasaun, liuhusi ohin foti amostra, no mós planu ona, ami orsida transporta mós vasina asu nian, hodi bá para ita bá vasina hotu asu sira ne'ebé mak agora daudaun ita konsidera katak asu barak balun seidauk vasina, ne'ebé ita sei halo vasina hotu. Ya, nia hosi fatin akontesimentu, nia tuir padraun, ita normalmente radius kilo 5, ita tenke halo hotu vasinasaun ba asu sira. Vítima na'in-neen ne'ebé hetan tata husi asu referida, ekipa iha terrenu foti ona amostra hodi halo teste, hodi simu vasina tuir klasifikasaun ne'ebé mak vítima sira hetan. Atu asegura dehan katak sira ne'ebé mak asu tata ona sira sei avalia ida asu tata ne'e. Ida ne'ebé mak bele simu RIC, ida ne'ebé mak bele simu DEC-PEP. I ami mós organiza koordena kontínua nafatin ho sira atu asegura dehan katak sira bele hetan PEP ne'e doze lima ne'e kompletu, ou sira ne'ebé mak tenke hetan RIC, tenke hetan RIC. Iha ne'e ekipa vijilánsia, vijilánsia Ministériu da Saúde, mós vijilánsia INSPTL nian, kontinua kontaktu diretamente para atu asegura sira na'in-lima ne'ebé foin daudauk asu tata bele hetan hotu vasina no RIC tuir sira-nia kritéria ne'ebé mak iha. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista ona vítima infetadu raiva neen, na'in-lima lakon ona vida, no na'in-ida hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.